Hæ, velkomin í græjuhotnið, fyrsta þátt. Ég var að fá pakka frá útlandum. Fá hérna Tómann GmbH, Hans Tómann Strasse. Made in China. Mér heiti Simpsonsættinu, það sem að einhver náungi Kína hóstaði á safapressu og Homer keypti hana svo, allur bærinn var veikur. Það að fara að gera svona. Hæ, framtíðarfjölina. Þessi síðasti brandari fyrir ykkur sem ekki er að horfa á þetta í februar 2020 þá vill svo til þetta myndbænt á tekið akkurat þegar að Wuhan koronavírus sem var hvað mest í fréttum. Þess vegna Simpsonskotið. Því það alltaf til Simpsonskot fyrir allt. Warning, children liable to suffocation if this bag is used as a cleaning. Þetta líka svolítið skemmtilegt hérna. Maður þarf ekki að vita hvað hlutinu heitir, kunna skrifa þannig. Veit, það bara annar stór kassi honum í stóra kassanum. Nei. Þetta skal við klæstinu, tala svo. Þetta kuð vera Harley Benton Vintage Vertical 2x12. Eitthvað svo leiðis heitir það. Tóðum við hérna að gera hérna. Það eru svona, það eru tveir háaðabelgir í þessu. Vintage 30 Keilur Tvær Fullt af háa. Þetta áttir að vera svaka flott með innleginu mínu, sko. Það ekki að hafa hann svona. Það verið stíl við gamla Line 6-in sem að er að fara á eftirlaun í sumar. Þetta er nefnilega bara fyrsta stykki af þremur að það vera fleiri græja hór seinna mér þegar við förum að bæta í stæðunar okkar. Þegar við búin að vera að pína sömu fyrsta 12 komboðana í 15 ár. Það eru orðið pínu lúnir. En hérna höfum við þetta myndarlega box sem kostaði mig innan við 40 krónur frá Þýskalandi. 8 á ohm 120 watt og það er alveg nóg að hafa þér. Við erum bara, þurfum við ekki að fara að gera einhverja bara klippingaldra og fara með þetta út í húsnæði og prófa þetta þar. Nú erum við komin út í æfingarsnæði. Boxið er komið undir engilinn. Það lítið svolítið út eins og feitur gaur í skinny jeans, en við láta það vera. Ég er með ESP Eclipse, James Hetfield pick-upum, engilinn minn, nýja boxið, Shure SM58 og í gegnum einhverja galdra sem ég án getið í tölvuna. Og við erum sjá hvernig að hljóma. Það er ekki skemmtilegt til lengra. Fá smá drull í þetta. Nýtt riff, eitthvað svona. Það var eitthvað þema hjá okkur í fyrra. Þegar sem legg ég heilt hennar hérna, sem ég kalla líkla fyrir.
við gerum eitthvað náða með þessi, þessu fyrir að þeirni. Þeir eru á, ég næstu búin að gleyma. Ef þau höfðu gaman að þessu, viljið meira svona, heyra meira græðan okkar eða bara listir yfir höfuð, ítta á rauðatakkan hann niðri. Þannig að það, sem er hér, eitthvað stær. Samt ekki ef hann grár. Ég þátt búin að ítta á þarf ekki að gera aftur. Ef þú gera aftur, þá missir af. En ítta á hann ef hann rauður. Ítta á. Okay, bye.